Eesti filmiajakirjanike ühing kuulutas välja 5 filmi, mis kandideerisid Eesti vanimale filmiauhinnale Neitsi maali kui aasta parim kodumaine linateos. Tänavused kandidaadid olid lavastaja Marta Pulga aastatäist draamat, Vallo Toomla, Marju Lepajõe, Päevade sõnad, Ksenia Okhapkina Surematu, Tanel Toomi Tõde ja õigus, Mikk Mägi ja Oskar Lehema Vanamehe film. Minul oli raske lausa neid 5 valida, mida ise välja tuua, sellepärast, et see Eesti filmi valik on olnud nii rikkalik ja ei ole üldse lihtne kõrvutada siin dokumentaale ja mängufilme ja lühifilme, mis tegelikult kõik vääriks tunnustamist ja me võiks vabalt ammu juba eraldi kategooriat kõigele välja loetleda sellepärast, et tõesti häid filme tehakse nii palju, aga kuna see neid maalised on üks ja nii me jätkame, siis see üks ikkagi moodustus paljud inimeste maitsetest ja tänavuses jah, Tõde ja õigus on see film, mis kõige rohkematele kõige enam meelde ei. Ilmselt oleks ka veidi piinlik, kui Tõde ja õigus saaks Ameerikas Oscari ja siin jääks isegi neitsi maalist ilma. Eks maitsed on erinevad, ei saa ka päris niimoodi öelda sellepärast, et on ka neid, kes just kui eelistaks just tuua esile midagi sellist, mis võibolla ei saa mujal nii palju tunnustust, et õigus on ka olnud selline, selline tank, mis on igalt poolt ikkagi läbi sõitnud. Ja. Lisaks parimale Eesti filmile valiti täna ka aasta filmi ajakirjanikele. Nad tunnustati Aurelia Aasat silmapaistvalt kiire arengu eest filmikriitikuna. Aasta levifilmi tunnustus läks musta käe poolt Eestisse toodud Bong Joon-ho põnevustraamale Parasiit. Tänase võidufilmi režissöör Tanel Toom on korduvalt tõdenud, et teha Tõde ja õigus filmiks oli määramatult suure keeruline väljakutse. Küsisin pearu rolli kehastanud Priit Võigemastilt, kas ka näitlejale oli see keeruline. Ma arvan, et sellist kerget rolli ei olegi olemas, kui ükskõik millise näitleja käest küsida, et see hakkab ikka iga kord jälle otsast peale selle tegelase leidmine. Tanel Toom režissöörina oli väga hea juhendaja selles osas, võib öelda, et oli kerge töö. Eks ta oli kurnav küll, minule mitte nii palju kui näiteks Priit Loogile, kellel oli, ma ei tea, 3 korda rohkem võttepäevi, või siis operaatorile või režissörile, kellel ei olnudki puhkepäevi. Režissör peab iga päev kohal olema, aga eks ta kindlasti kurnav oli. Neitsimaali auhind koos Olympika Siino poolt välja pandud 2000-eurose preemiaga on eelmise aasta võidufilmi meeskonnale üle antud ja meie kõik hoiame nüüd pöidlad pihused Tõele õigusel sama hästi ka suure lombi taga läheks.